Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре ковид-19-па 77 ҫын чирленӗ. 62 сывалнӑ, вуннӑшӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Юлашки вӑхӑтра республикӑра час-час кӑшӑллӑ вирусӑн Инди штаммӗ ҫаклатнисене тупса палӑртаҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарти Ҫурҫӗр поликлиникинче 240 сипленекен кашни виҫҫӗмӗш ҫын ҫак амакпа аптрать. Кӑшӑллӑ вирусӑн Инди штаммӗпе ытларах 35 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем чирлеҫҫӗ. Асӑннӑ амак паллисем ковид-19 евӗрех: ӳслӗк, сенкерлисем туртаҫҫӗ, ӳт температури ӳсет. Ҫапах та Инди штаммӗ хӑйӗн паллине те хушать: вар-хырӑмпа пыршӑлӑх тытӑмӗ пӑсӑлать. Ытти чирпе танлаштарсан Инди штаммӗн ҫынсене ерес хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Самое грозное осложнение, конечно, это... Вирус организма кӗрсен вӑл унпа кӗрешме пуҫлать, анчах вирус ҫӗнӗ пулнинчен вӑл ӑна уйӑраймасть. Организм хӑйне хӑй хавшатать. Ку чирпе ҫакӑ чи хӑрушши. Эпир ҫакӑнтан питӗ хӑратпӑр. Унпа аптракансене сиплеме те питӗ йывӑр. Чылай чухне ҫынсене ку чирпе ӳпке шыҫҫи аптратать. Кӑшӑллӑ вирусӑн Инди штаммӗпе чирлекенсем чылайӑшӗ прививка туман, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Сыхлӑх эмелне ӑша яракансем чире ҫӑмӑлрах ирттереҫҫӗ. Республикӑра паян 270 пин ҫын ытла прививка тунӑ. 230 пине яхӑн вакцина икӗ компонентне те янӑ. Палӑртнӑ хисепе ҫитме Чӑваш Енре пурӑнакансен тата 14 процентне прививка тумалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Макашина, Георгий Кривошеин.